Изеннер прайзына, кем кӧрче пу кӧзідігні, мин узаратчам чоохты. Мында за мин ам чоохтап пирем кӧмес, хайди мин кибелістерні пастаам пазарға, паза чоохтап пасчам не пу чыындыдаңар, ӧӧн сағызынаңар. Пастағы кӧзідімде мин чоохтаан полғам, кибелістеңер чоох апарчатханда чізе чоохтаан полғам, нимедір ол минің сизігімде нимедір ол пасчатхан кізі, чайаачы оңдайлығ кізі, поэт тіпчелер, я. Ол чоох, мин сағынчам, сыбыра ол сурығ хайди-да сығыс поларар чоох аразында. Че сағам позымның чооғымны мин ам тӧстеп кӧрем, или кӧстеп кӧрем, орта чоохтаза, пу чыындыдаңар. Аны чоохтап пирерге сағынчам, нимедір пу, хайди. Че мынаңар чоохтир алнында кӧмес-кӧмес хайди мин пастаам. Пастағы кибеліс минің сыххан полған, мин читі класста ӱгренчеткенде, национальный школада мин ӱгренчеткем. Хайди-да піди хынығ полған мағаа, ниме, ол кибеліс «Ленин чолы» газетада сых парған полған. Сынап чоохтаза, мин ол кибелісті тілебеем дее пілбинчем, хайдағ ады, но нименеңер мин пасхан полғам. Но хайдағ-да кибеліс оңдайлығ мындағ текст полған. Ол пастағы мындағ опыт тіпче, я, орыс тілінең чоохтаза. Анаң соонаң мині ниме хайхатхан, пу кибелістеңер чоохтаза. Тоғыс класста ӱгренчеткенде национальный школада наа класс килген полған. Анда танарта пістің пол парған ікі класс, 9 А паза 9 Б. 9 Б классха килген палаларның аразында пірсінде, национальный школада анда даа сыбыра иртірҷеңнер чыл сай, орыстап аны ноға тадыҷаңнар, осенний бал тіҷеңнер, я. Пу кӱскіге чарыдылған пайрамның мындағ танығлығ, хайдағ-да чайаачыластығ иирлер иртірҷеңнер, мероприятиелер андағ. И андағ осенний бал теен октябрьда хайдағ-да кӱннерінде иртіргеннерінде, наа килген класстың, 9 Б класстың, анда даа пір оол сых киліп, позының кибелістерін хығырысхан. Анда ӱгретчі идӧк чоохтап пирген, вот, сыхча Тороков Еремей, хығырча позының кибелістерін кӱскідеңер. И ол кибелістерні, кӱскідеңер кибелісті мин истіп, мин сынап чоохтаза, мин хайди-да хахам, хахам ниме, мин ӱгренҷілернің аразында тадар тілінең пасчатхан кізіге тоғасхан амны, ну, ол туста амны кӧрчеткен полғам, и хайди-да анайла хайхаҷаңмын. Анаң ол Тороков Еремей теен оолны мин улуғлап, хайди-да мағаа хынығ пілдірҷең, кізі кибелістер пасча, хайдағ хынығ кізі полҷаң ол андағ кибелістер пасчатхан кізі. И анда даа мин чӱрегім кӧдіріліп, хайди-да ниме, сыбыра ол кирекке, ну, хайдағ-да хайхас полҷаң. Соонаң мин чоохтапчам пазох Тороков Еремейдеңер, 10 класста ӱгренчеткен полды ба анда даа. Ол хайди-да одыр салҷаң, ну, интернатта. И, ну, нимеде олғаннарның тастыхти карандаштаң хайди-да кӧзенек хыринда одыр салар, ну, нимеде сағын одыр. Ну, кибеліс пасчаң чізе. Анаң «Ах тасхыл» журналда аның кибелістері сых парғаннар. Анаң мин ағаа пазох хайхап, анаң сурғам Еремейдең, ниме, хайди ол, ниме, оңдайдаңар чізе. Ну, ол чоохтапча, я, вот пасхам, иди сых парғаннар. И мині пазох хайдағ ниме хайхатхан, ол туста ноға-да, пілбес, ноға мин ағаа піди таңнаам, ол гонорар ал полған. Гонорар, кибеліс пасхан ӱчӱн ағаа ахча пиргеннер. Мині ол пазох ол ниме айлаттың, хайди-да таңнатхан нимезінең. Кибеліс пасчатхан ӱчӱн кізіге ахча тӧлепчелер. Піди хахам ол нимеге. Анаң хайди-да ол ниме хайхас минің, ол, мин хайди-да піріктір полбаҷам ол нимелерді, ол хайди кибеліс ӱчӱн ещё ахча тӧлепчелер, я, кізі. Харабысхы чыл ниме. Анаң вот хайдағ-да андағ нимелер полғлаан чуртаста. Анаң армияда уже миделен парғанда, армия парғанда хайди-да пазох ол кирек минің сырбал килген, я, кибеліс кирек, анда мин пазох пір оолға тоғас парғам. Евгений Чупров, Хызылчардаң, Астафьевтің, пу пістің илбек писательдің же, Виктор Астафьевтің кружогына чӧрген оол, чоохтасчаң андағ илбек писательдең, мин анда тіп пілчем, Виктор Астафьев кемдір ол андағ. Анаң хада чоохтас, ниме, и мин И ол Евгений Чупров теен ол кибелістер пасчаң и хығырҷаң. Анаң мин пазох армияда ол кирекке кӧмес-кӧмес тартылып ползам, пазох хайди пас сыххам. И хайди-да Ленин чолын чазыпчам мин, ол туста медкласс туран тоғынҷаң, Ленин чолында пічіктер пӧлиинде. И олар, и ол сығарчатчаң. Ол минің кибелістерім, анда ікінҷі кибеліс хайди-да сыххан полған Ленин чолында пазох, мин пазох хайди-да чӱрек кӧдіріліп, ол кирекке сағынчам. Минің кибелістерімні хайди сығардылар, хайди-да хынығ пілдірҷең. Но, пілдістіг, мин санапчам, полған на мындағ чайаачы кізіге пастапчатхан чолын піди кӧрзе, аның кибелістері чарых кӧрзе, ол хайди-да хайхапча. Аның, ну, пір история андағ пар. Андрей Вознесенский идӧк чӧрҷең Пастернак сари, позының кибелістерін кӧзідерге. Хаҷан аның кибелістерін, литературная газета даа ба хайда даа пу ол туста СССР-да килкім тиражтың газетазының, кибеліс сығарғанда Андрей Вознесенский ол тиражтың 100-че тираж газетаны алып, ибзер алып киліп, ибде чайып, ол тиражтарда тоғланып, тегілектен чӧрҷең. То есть аның андағ эмоциязы иди сығысхан, и вот аның кибелізін піди чарых сығарыпчатханнар. Мин санапчам, полған на чайаачы кізінің хайдағ-да андағ чӱрек кӧдірілізі пар. Анаң, кибелістер пазып, армия соонаң хайди-да аалда мағаа тоғынарға киліс парған, пу кӧглер, музыка училищезін тоосхан соонда пір чыл аалда мин чуртап, анаң пазох анда кибелістер пазып, хайди-да ысчатчаң полғам мин кибелістерні Валерий Майнашевха. Орыс тілінең ноға-да мин ысхан полғам кибелістер, но нандырығ полбаан, но пілдістіг, мин ам сизінчем, ноға ол, таң читкен ол кізіге минің письмом, таң читпеен, пілбинчем, аны сурбаам даа хайди-да. Че нандырығ чох та, ол туста мин чӧрчем анаң, аалдаң сығара, Михаил Еремеевич Кильчичаков иртірҷең ол туста «Таң солбаны» тіп мындағ литературный пірігіс полған, андар чӧрчетчем. Среда сай аалдаң хайди-да кӱстенчем килерге, кӧрерге, ӱгренерге пу литература оңдайларына чізе. Мағаа анда даа 23 час полған полар, и кӱстенчем хайди-да ол киректі сирт поларға посха. Вот иди кӧместең-кӧместең кибеліс чолына кіріп, анаң, кибелістең ох ӱчӱн мин ӧнетін кірген полғам, пу хакас тілін ӱгренерге. Минің ӧӧн мотивация полған, хакас тілін ӱгреніп аларға, ниме кибелістең, кибеліс пазарға. Аның ӱчӱн кірген полғам мин ӱгренерге пу АГПИ тіпчеткен, ол туста АГПИ полған, Абаканский государственный педагогический институт, я, амғы туста ол Катанов адынаң университет. Кибеліс ле пазар ӱчӱн, кірген полғам хакас тілін ӱгренерге. Ол ӧӧн сылтағ. Анаң, ӱгренчеткен аразында анда минің кибелістердең пасха хайди-да чоохтарны пастирға кӱстен кӧргем, я. Даниил Хармстың стилін хайди-да хубырып, ӱнетін ол ирония теен мындағ, улуғ нимес чоохтар. Аны хакас тіліне айландырып, анаң «Чиит тус» газетада сығарчатчаң полҷаң. Мағаа хынығ пілдірген анда Даниил Хармсты тадар тіліне хайди-да айландырып, тілбестіг оңдайынаң. Мындағ хатнатар, нимезіне килістіре кӱстенчем чоохтар идерге. Но анаң кӧместең-кӧместең стихтар паза-паза килгенде, 30 час тустарында хайди-да, вот, пу чыынды син, пу кибелістер, пазылғаннар анда-да, чыыл парғаннар кибелістер. Анаң мин аны чыып алып, апарған полғам Моисей Романович Баиновке. Моисей Романович Баинов ол туста тоғынҷаң, газетада, «Ленин чолы», анда тоғын «Хабар» адал парған, «Хакас чирі» тіп адал парған полар неке. Пу перестройка уже, парысхан, я, СССР изел парған полған ол туста, мына хазна Россия. И ол тусха киліс парған пу как раз минің, чыынды синінҷе чыыл парған кибелістер. Мин аны кӧзітчем Моисей Романович Баиновке, ол анаң мында сӧс алнында пасча позының сӧстерін мында. Сибдей Томның стихтарынаң арадып салған ол аны, анаң пасча мында позының, не, Моисей Романовичтің Баиновтың пу кіріс сӧстері. Мин аны мында хығырбассым, но ниме ол пасхан, Сағам хығырбассым соонаң, сылтағ полар ма, Серім Анычтаңар алынҷа чоох полза, сылтағ полар аның сағыстарын мында читір пирерге. Че, хайдағ сағыс, хайдағ пӧгін паза ниме сығарылған пу чыында чізе. Чыындадаңар чоохтир алнында пазох, кӧмес-кӧмес хатабызим мин пір сағысты. Кибеліс кирен 20, вот мин чоохтаам, хайди-да 23, 24 частығ тустарымда мин чуртаста пӧгін полғам. Ӱнетін ағаа ӱгрен кӧрерге, аның ӱчӱн тіпче мин, кірген полғам, пістің институт сария, тіл ӱгренерге. Хаҷан мин чуртас чолымны пӧгін полғанда, мин ам литературанаң айғазам, я, кибеліс кирегінең айғазам, паза минің чолым чоғыл. Аны пӧгін полғанда, анаң кізі сағынчатпас пу хайди, пу, кибеліс оңдайларының анда даа мин сағын пастапсхам, сала тирең арах иді. Пілдістіг, хайдағ даа кізі, пу литература чолына кірчеткен кізі, сынап кірчеткен кізі, я, ойын пазында нимес. Хайди-да ирткен чолларны, ирткен тустағы, кізілернің тоғыстарын хығырып, анаң сағын сыхча, а нимедір ол кибеліс, нимедір ол поэзия, нимедір ол литература, ниме ол кирек, ноға олар, тексттер, кізілер пасчалар. Кӧп поэттерні хығырарға киліскен, ну, нинҷе пар, мин ӧӧнінде тузаланчам пістің амғы Доможаков адынаң библиотеказының чыындызынаң, кӧбізін мин анда прай, тоғыстарнаң танысчам. Чӱзерлеп авторларны хығырарға киліскен, кӧбізін поэттерні. Пілдістіг, орыс тілінең. Хайдағ сағысха мин килгем, анда даа ниме мині сағыссыратчаң. А сағыс мындағ полған. Пазарға иди, пу пасхан оңдай чізе, пасха минің алнымда полған поэттернің оңдайларына тӧӧй полбас иді. Вот ол сағыс мині сыбыра одырҷаң, тӧӧй полбасха пасхаларына. Пілбинчем, хайди, пасха кибелістер сағынчалар, паза нименең пӧгінчелер кибеліс пасчатса чізе. Ну, кӧрімге алза, вот, Геннадий Кичеев, пістің мағат кибелісчі, я, ол піди тіпче: мин пасчам чӱрегімнең, хайди мағаа, чӱрек чоохтапча. Мин сынап чоохтаза, хайди-да пу эмоция теені чізе хайди килер, идӧк пасчам, я. А мин ноға-да піди сағынчам. Кибеліс ол пілдістіг, я, ол чӱректең сыхчатхан ниме, ол кізінің эмоциязы, я, ол кізінің хылығы. Че андағ даа полза, кибеліс ол ӧнетін пӱдірілген текст, ӧнетін, мин аны хатап ам таныхтапчам. Хаҷан мин сизін алғанда, орыстап тіп аны тіпчелер искусство. Кізі, кибелісті піди олаңай чуртаста алза, чоохтанминча зе. А сірер, кибелісті чоохтанчатхан кізіге пу чуртаста тоғас парзар, я, сірер, мындох китен сығызар, пу кізі хазых па, чох па. Сағыстаң хайди-да оңдайлығ нимес кізі. Минің позым андағ нимеге тоғасхам, аннаңар чоохтапчам. Кізі, мин анаң піди изеннер, изеннер, хазых па, чох па, а ол мағаа кибелістең, кибелістең, кибелістең нандырча, хайдағ даа нимені кибелістең нандырча. Анаң мин сағынчам, пу кізі хайди-да хазых нимес кізіге тӧӧй пілдірче. Хара пасха чыл, андағ, орыстап чоохтаза, впечатление, я, пастағы сағыс. Идӧк мында, нимедір ол кибеліс. Кибеліс ол ӱнетін пӱдірген текст, ӱнетін пӱдірілген пічіктің оңдайлары. А ниме кізі аны пӱдірче? Ниме пӱдірче кибелісті, ол ӱнетін, андағ текстті чізе? Хайдағ аның принциптері, хайдағ аның оңдайлары? Мында сурығлар кӧп, мында нандырғаны хаҷан кізі тілеп сыхса, кізі, полған на кізі тапча позының хайдағ-да мындағ, сизіністерін, я, ниме дее сизінче, ниме дее сизінминче, тіпче, постың оңдайын хайди-да тап, постың принциптерін пӱдірче. Мин іди тексттерді хығыра-хығыра килгенде, минің пастағы оңдай полған пасхаларына тӧӧй полбасха. Ноға тӧӧй полбасха, пу тексттің пӱдірілген оңдайына чізе. Вот ам сизінзе, нимедір ол кибеліс. Паза поэзия тіпчелер чізе. Ну вот, кем тіпче, вот мин чӱректең пасчам. Полған на кізінің чӱрегі пар. Полған на кізі нимее-де чӱрексінче. Чӱрексінмеен кізі чоғыл. Кем-де хынча, я, хыныстаңар пазарға чарир текстерні. Алай ба хынминча, тоға чарир, пазох пазарға чарир, мин хынминчам, я. Ол пазох чӱрексініс, кізінің чӱрегінең пасха ниме, я. Кем-де піди хынча, кем-де пасха оңдайнаң хынча. Чӱрексіні Ол танығ нимес. Ол поэзияның тании нимес. Прайзы чӱрексіпче. Кем дее чӱрексіпче піди, кем дее ікінҷі оңдайнаң. Поэзияның ӧӧн тании ол текстің пӱдірілген сині. Аннаңар полған на кізі, чӱрексіпчеткен кізі, я, ол же текстерні пӱдірбинче, ӱнетін аны піди хылаттабинча, піди сӧстерін алза чізе. А кибеліс нимедір ол? Ол сӧстернің ӱнетін хылаттап салған оңдайы. Иди прай ол нимелерді кӧр киліп, анаң мында мин санапчам піди. Сынап, кем кибеліс пасча, и кибелістің чолында килкімні халарға сағынча, пілдістіг, аның кибеліс хылатхан оңдайы, кибеліс пасхан оңдайы пасхаларынаң пасха поларға кирек, тӧӧй полбасха. Тӧӧй полза, орыснаң ол тавтология адалча, я, аны хығырарға хынығ нимес. Кӧрімге алза, пас салған Пушкин, вот, «Я вас любил», я. Аны пасха кізі, аның соондағы кізі улуғ текстең идӧк тӧӧй ле пасхазы, ікінҷі кізі, ӱзінҷі кізі, тӧртінҷізі идӧк чоохтанча, я, пасхаларын Пушкиннің соонда иди пасчатхан кізілернің хынығ нимес хығырарға. Ноға Пушкинні хығырарға артых, аның артых тиділген оңдай. Аның соонда, Пушкиннің соонда Пушкин чіли пазарға чарабас. Идӧк хакас поэзиязының иң килкімнерін кӧріп алып, а мин санапчам, пӱӱнгі туста, вот хайди мин сизінчем, минің сизігім нинҷе пілістіг, я. А хакас поэзиязында иң килкім ол Моисей Романович Баинов. Пілістіг, пістің пір алыптығ нымахтар, пістің пір хайҷылар, я, оларның текстері пар ох, че олар поэт ниместер. Мында мин соонаң чоохтап пирем, кемдір ол поэт паза хайҷы, нимезінең олар пасхалалчалар, я, олар кізі тоғыр принциптіг кізілер, чайаачыларның оңдайынаң алза. Анзынаң мин алынҷа чоохтирым. Мағаа, мин позымның пӧгінімні турғыс салған полғам, Моисей Романовичха тӧӧй полбасха кирек. Паза Валерий Майнашевха тӧӧй полбасха кирек. Пу пістің ікінҷі килкім поэт. Паза тӧӧй полбасха кирек, пілдістіг, пістің анда кӧп кізілер пасханнар, я, кӧрімге алза, Михаил Чебодаев, ой, Михаил Чебодаев тіпчем, Николай Чебодаев, я. Полған Михаил Еремеевич Кильчичаков, Николай Доможаков, полған Топанов Александр, кибелістер пасчаң, я, ана поэма пар. Анаң Виктор Угдыжеков пасхан, пістің хакаснаң пасхан кізілер кӧп. Че килкімні принциптерін, позының оңдайын, прай сағыстарын салып, я, иң пӧзиине, конечно, мында пілдістіг читкен Моисей Романович. Вот минің ӧӧн пӧгінім полған Моисей Романовичха тӧӧй полбасха. Тӧӧй полбасха принциптерінең. Аннаңар мин хаҷан ағаа позымның кибелістерімні ағыл пиргенде, ол мағаа ол сӧс алнын пас пирген, Че мин хайди сизін алғанда, пу кибеліске салған сағыстарны, ӧӧн идеяларны Моисей Романович пос оңдайла кӧр полған, че мин салған нимелерні ол аннаңар пірдее ниме чоохтанмаан. И мин сағын салғам піди, харында Моисей Романович піл полбаан минің ӧӧн принциптерімні. И мағаа ол хайди-да сала толдырарах пілдірген, піл полбаанға. Ноға? Мин Моисей Романовичті піл полғам. Ноға піл полғам? Аның оңдайларын піл полғам, аның ритм оңдайларын, я, силлабо-тоника теен нимезін, ямбтарын піл полғам, я, піл полғам аның принциптерін, аның стиль оңдайларын піл полғам. А Моисей Романович мині піл полбаан, именно ағаа, вот, сынап чоохтапчам, хайди-да сала поғдархам нимезінең. Мині піл полған полза, мағаа хынығ полбасчых. Мин аның чолын хатапчатхан кізі поларҷыхсым. Вот нимезінең мин пу сборникті мин паалапчам аның сӧс алнын. Мин пазох чоохтим, пазох, хайди ол ниме пасхан, анзы пасха кӧзідігде полар. Че ам пастим пу сағыстаңар, пу чыындыдаңар. Но мин уже чоохтадым, нимедір ол мағаа кибелістер. Кибелістер ол ӧнетін хылатапчатхан сӧстер изерізі. Ӧнетін текст. Кем-де сағынча, кӧрімге алза, піди поэзия нимедір. Вот мин пӱӱнгі кӱнде хайди-да эмоция, хайди-да хысха мин хыныстым, ол хыстың, вот кӧлінчем, я, ол минің ары уйғу чадын пирбинче, мин ус полбинчам, ол чӱрексініс пасча, анаң кибелістер пасча. А кибелістер пасхан оңдайлары пол парча шаблон. Тӧӧй. Ниме тӧӧй? Пушкиннің оңдайына тӧӧй, я, тӧӧй полза, Цветаеваның оңдайына тӧӧй полар, Ахматова, ам Наталья Марковнаның тӧӧй оңдайлығ полар, анаң пістің пар Кыштымов Анатолий, ағаа тӧӧй пазарлар, я. И ол шаблон хоостыра пазылған текстерні, я, хығырарға хынығ нимес. Аннаңар Кем сағынча, вот мин піди чӱрексіпчем, мин пасчам, прай позымның нимемні салчам, я. Пілдістіг, кізі чӱрексіпче текстті алза, я, шаблон хайдағ-да хоостыра. Аннаңар поэзия, ол кізінің чӱрексіні ле нимес, ол кізінің, килкім поэзия, мин чоохтапчам, пӧзік синніг поэзия, я. Ол кізінің хылатып, пазох чоохтапчам, текстті ипти хылатып, ӱнетін пӱдірген текст. Хайди тураны пӱдірчелер, я, тураны ӧткірбес пірле, я. И сӧс идӧк, сӧстің аймағы, аймах че, прай петір пір нименең тузаланчалар, пір материалдаң. Кірпис ол пірле, че пірле кірпис оңдайнаң пӱдір саларға чарир аймах пасха туралар. Идӧк кибелісте. Тадар тілінде ӱзін аймах сӧстең пӱдірерге чарир аймах пасха оңдайлығ кибеліс системаларын, я. Че хаҷан пір тура пір туразына тӧӧй полза, ол хынығ нимес. Идӧк кибелісте. Пу пастағы принцип. Амды аны піл полғанда, ікінҷізі, хайдағ, ниме, минің сағыс полған. Кӧзіт пирерге тадар тілінің піліс синін. Алай типче, пістің цивилизацияны, я, піс позыбыс хайдағ-да полза тюрк цивилизациязына кірчеткен чон, я. Тюрк цивилизациязына кірчеткенде, аның культура системазына кірчеткенде, піс пӱӱнгі туста ікі тіллігбіс. Мин чоохтаам хайди-да, пу пастағы кӧзідігде неке, сӧс ол кізінің иң аарлығ нимезі, сӧстең артых ниме чоғыл. Пістің тадар чоны ам кір парған ікі тіл системазына, тюрк тілінің, тадар тілінің, я паза орыс тілінің. Ол ікі пасха пілініс, ол ікі, мин аны ойни чоохтим, я, ікі, орыстап чоохтаза, ікі пространство, я. Тадар тілі мындағ оңдайлығ, я, орыс тілі мындағ оңдайлығ. Оларның налысчатханы мындағ чағын, мындағ піріктіре ниместер. Олар ікі пасха системалар. Ол алынҷа чир ӱстӱндегі чайаанға кӧрзе, я. Аннаңар минің пӧгінім мындағ полған. Кӧзіт пирерге тадар оңдайының, цивилизационный оңдайының, цивилизационный пілізін, я, аның эстетиказын, аның оңарылызын, ол ікі тіл оңарғаны, ол ікі хати пай полғаны, ікі хати хыйға полғаны. Но мин чоохтаам, кибеліс ол ӱнетін пӱдірілген система, я, текст системазы, ӱнетін пӱдірілген піліс, хайдағ-да чайаачы оңдай. Кибеліс ол сӧстең иң артых пӱдірілген оңдайлар. Ікі тілнің, аннаңар даа пу чыында пазыл парған ікі тілнің ӱнетін. Но мында минің, орыстап чоохтаза, предисловие пар ох, орыс тілінең мин аны пас салған полғам, я. Моим крылам даны слова по правой славяне, тюрки по левой. Ол мындағ ікі ханаттығ учутхан хус, я, пір саринаң тадар сӧстері, пір саринаң орыс сӧстері, ол ікі мындағ килкім цивилизацияның оңдайларынаң тузаланчатхан мындағ, ну, поэзия оңдайынҷа чоохтаза, я, мындағ образтаң чоохтанза, хус хайдағ даа. Анаң, ну, чарир, ікі тілнең пазыл парған кибеліс, ол ӱнетін пӱдірілген сағыс, ікі тілнең. Ам ӱзінҷізі, ол тілбестелген кибелістер нимес, ол алынҷа полған кибеліс, аның позының алынҷа пӧгіні пар. Ам хайди кибелістер пазыл парғаннар. Хакас тілінең алза, мин ол кибелістерні ӱнетін пӱдіргем Европанаң килген кибірлері хоостыра. Ну, кӧрімге алза, хайди кибірлер. Вот піди алза, я. Тастындағы кӧрімнерінде алза, ну, тіпче мында, орыс тілінең пар андағ, ӱнетін таңма тіпчелер конечная рифма. Пу соондағы рифмалар, олар Пу кибеліс прай пӱдірілген Европа оңдайынҷа. Тӧртліктер хоостыра, тӧртер строка хоостыра. Ол ӱнетін иділген ниме, кӧзіт пирерге пазох, піс тадар чон, кибеліс оңдайын сизінчебіс, я, килген, піс тузаланып полчабыс хайдағ даа системаларнаң. Килген чонның полза, килген чонның системазынаң. Анаң кӧріңер, орыснаң хайди иділген. Орыснаң пазылған текстер, мында сірер уже мындағ соондағы рифмаларын алза, я, ол тӧртліктер нимес. Мыны адапчалар верлибр, алай белый стих тіпчелер, я. Алай мин аны тадарнаң чоохтанза, ол пос оңдайлығ кибелістер. Мында ӱнетін мындағ соонда А, А, Б, Б теен оңдайнаң рифмалар, рифма полынминча, мында істіндегі рифмалар пар, алай тіпчелер внутренняя рифма. Пу технический сари. Вот кибеліс нимедір ол? Ол хайди даа ӱнетін мин чоохтаам, пӱдірілген текст, я, система че, ол проза нимес ниме зе, кибелістің пар сині, строканың сині пар, анда нинҷе-де слог саналча хайди дее. Прозада анда слогы чоғыл, книганың нинҷе чалбағы полар, ол иди пазылар. А кибеліс андағ ниме нимес. Кибелісте хайди дее сині пар. 12 слог полза, 12 слог полар, я, 15, 15, 30 таа слог ит саларға чарир, че прай андағ даа кибеліс 30 слогтығ поларға кирек, 30 слогтығ чізе. Че аның позының оңдайы пар. Ол аның границалары пар, тіп, орыс тілінең чоохтаза, че тоозылчатхан, рифмаланчатхан оңдайлары пар. Мына піди пӱдірілген пу кибелістер. Тадар тілінең чоохтаза, пу ӱнетін рифмаланған соонда текстер, я, а орыснаң пазылғаны, ол соондағы рифмалары чоғыл. Формалар. Ам хайдағ кибеліс формалары, хобылары, тадар тілінең чоохтирға чарир. Кибелістің хобылары кӧп, ну, кӧрімге алза, пазох, Европада, мындағ классический оңдайлығ тізе, ну, кӧрімге алза, сонеттер пар, я. Сонеттер нимедір ол? Тӧрт, тӧрт, анаң ӱс, ӱс пар. Ол итальянский сонет тіпчелер. Анаң тӧрт, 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 ікі строка пар че, я. Ол шекспировский сонет тіпчелер, я. Ол нимелерді идӧк сағынып, минің мында пар хайзы даа пар Италия оңдайының сонеті пар, пар Шекспир оңдайының, английский сонет тіпчелер, я, англий оңдайының пазылған сонет. Анаң пар газель. Газель ниме теені? Газель алғыт ит мындағ кибеліс пар, я. Газель ол Европаның хубылы нимес, формазы нимес, ол Ортын Азиядағы чонның литература оңдайлары. Газель, аның позының оңдай пар. Ікілер строка, и полған на ікінҷі строказы палғалча анаң андары. Ну, кӧрімге алза алғай мында, я, сӧс парза алғай, алғай, анаң ол хаталарға кирек. То есть пар позының принциптері. Ортын Азияда идӧк кибелістің формалары пости, позыни пар, рубаилар андартын кӧрімге сыххан, я, рубаи нимедір ол? Ол тӧрт строка, и ӱзінҷі строказы рифмаланминча, а пасхалары тӧӧйлер. Пастағы, ікінҷізі, тӧртінҷізі тӧӧй, ӱзінҷізі чох. Алай ба прайзы тӧӧй полча. Пу соондағы рифмаларды алза. Ол рубаи. И рубаи ол хысхаҷахти чоохталған хайдағ-да мындағ, ну, аны тіпчелер философия оңдайынҷаң, я, хайдағ-да мындағ піліс, хайдағ-да сағыс. Ну, пӱӱнгі туста санапчалар Омар Хайямны рубаиның мындағ ӧӧн узун, я, сӧс узун. Аның рубаилар иң толдыра мындағ че, я, чыластығ. Хынығ хырығы. Но ағаа сырбалтырчалар кӧп рубаиларны. Анаң, но ниме чоохтирға кирек паза мында. Пу кибелістің ӧӧні, но орыстың мында пар поэма тібіс, именно аны улуғ кибеліс, улуғ улии, я. Чоохтап пирем, нимедеңер паза ноға. Илбек чазы, Великая степь адалча. Илбек чазы, Великая степь. Великая степь теен сӧс, ол минің сӧзім нимес, ол минің терминім нимес. Ол терминнең, мин ол сӧсті мин ал полғам Лев Гумилёвтаң. Гумилёвтың ікі килкім кізі пар. Пірсі Николай Гумилёв пар, анзы поэт, а пірсі Лев Гумилёв. Лев ол Николайдың оолғы, ол Анна Ахматованың паза Лев Гумилёвтың, Николай Гумилёвтың палазы. Лев Гумилёв ол илбек пілігҷі кізі, ол наука тоғынҷызы. Аның идеялары пар, ол тюрк, пу Евразияда чуртаан чоннарның культуразын ниме итіп, историяның хазып, я, оларны, типс кӱн, кізінің историязын, кізінің чолын, чонның ӧзізін ол палғалыстырча кӱн энергиязынаң. Ну, пассионарийлер теен аның теориязы пар, я. Аның книгазы пар, «Древняя Русь и Великая степь». Ол анда позының теориязын сыныхтап, пу ікі килкім цивилизацияның налыстарын кӧзітче. Ну, Великая степь ол таңмалапча пу пістің тюрк чоннарның культуразын. Мин алып алғам аны. Ну, Илбек чазы, пілістіг, ол тадар тілінең тілбестелген, я. Сағыс пазох пір полған, пу ӱнетнің алған нимезі чізе. Хатап кізіні хайығ тартыға, я, піс позы даа сағызы хоостыра, піс пілчебіс орыс литературазын, піс пілчебіс, я, тадарларны мин чоохтапчам. Хайдағ-да концепцияларны, я, піс танысып, чир ӱстӱндегі нимелерні мында кӧзіт пирерге кирек полған мағаа, что пу теория пассионарности теен ниме, мин аны пу текстте пілдіртті, чтоб таныссын. Анаң мында кибелістер кӧмес сырти парох ол хоостыра. Но ол андағ сағыс полған. палғалыс турғызарға, пу теория пассионарности теен пілістең. Но кӧні ол нимелер мында чоғыл, че идеязы иди ниме мында пар. Пу мин чоохтаам сборниктің ады «Илбек чазы», «Великая степь» ікі тілнең. Ам чоохтап пирерҷім, кем мында хоосчы. Мында хоостаан, амох мин чоохтап пирем, ол нымах театрда тоғынча, ам даа тоғынчаң полар. Арутюнов Эдуард полдыҷых па зе, я, ол нымах театрының хынығ мындағ ойынҷызы, артизі, ол хоостап пирген. Мында нинҷе-нинҷе хоос пар. Амох мин оларны хоостап пирем. Аның хозы мындағ хоос пар, пу обложказында, я, хоос. Аның істінде мындағ хоос пар. Но пір сӧснең чоохтаза, вот, Эдуард Арутюнов ол мині мында пу кибелістерні хайди-да ипти иткен оңдайына сығарған тіпче, я. Так, мына паза пір хоос пар. Мында пӱӱр таңмазы, ну, пасха даа нимелер. Мына хысхаҷахти мин чоохтап пирдім пу чыындыдаңар. Кибелістер, хайди кибелістер, анда мин хығырарым паза килер кӧзідігде, паза иділер кӧзідігде. Сағам за мин пу кӧзідігні тоосчам, алғыс ползын, кем мині кӧрген, кем искен, мының мындар кибелістернің оңдайларына, позымның кибелістерімнің оңдайларынаңар истерге сағынчатхан кізілерді мин чӧптепчем каналға пас саларға, ютубта ӧнетін ас полыңар постарыңның аккаунттарыңны, я, пазыныңар, хынығ полза кӧріңер, тіпчелер, лайктар турғызыңар, я. Сірернең хада полған Сибдей Том.